Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛnɛ kä diaal a Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn a dhɔr Jikäny. Ɛla mac ci den mɛ bä cuk tin da̱ŋ rɛw. Jɛn gör ɔ bä la̱r kä mɔni. Ko̱r in ci tuɔɔk rɛy Jikäny kɛn ko̱r in ci tuɔɔk rɛy Lɔw Nuɛr. Ɛla mi dee la̱r kɔn jɛ nɛ cä kɔn lat pan bä kä bɛ nyɔk a lat tämɛni. Ɛla dee jiök yɛn nyi diaal ko̱n raan ci tuɔɔk kä Wi̱diɛɛr. Ɛla gaat kɛnɛ nɛy ti di̱t lanyɛ kä raar. Gaat kɛ nɛy di̱t kɛ ɣɔɔ kɔn kɛ lɛ cam lanyɛ kä raar. Ɛn a bä rɛy Lɔw Nuäär bä kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ mi yɛn i̱ gui yɛn ɛ kɛn gaat Nuääri ɛ kɛn kualɛ puɔth ɛ ja̱a̱ŋ tɔ̱ni kɛ ɣöö jäl kɛn a la kɛn. Dee jiök mɛ yɛn nyi diaal kä Nathɛr kɛn Wulaŋ ɛ la ko̱r i̱ ci tuɔɔk ɛ la gaat na̱a̱n ɛ kɛn. Wuɔcɛ rɔɔdun. Cäŋ kɛn ko̱r ben tiecɛ rɔɔdun jɔk. Ɛ jɛn i̱ gui yɛn ɛ la ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn cikɛ mänkiɛn ɣöö jɛn ɛ ca wä ji̱ kɛn ɛ cäŋ ɛ dan kä ba liɛt. Kɛ cikɛ mänkiɛn naan kɛ ko̱r ɛ la ɣöö la rum ni wuni kɛn ɛ wuni. Ɛmɛ yɛn Nuääri nɔmɔ dee la dhi̱thun liŋä ni gua̱a̱ mi ji̱n Nuäär, mi ji̱n wut Nuäärä, mi ji̱n cieŋ Nuäärä. Ca rɔɔdan na̱a̱ŋ cin kɔn män. Kä canɛ gat canɛ gat na̱a̱ŋ cin kɛ ɣöö ko̱r. Ala ŋänä ala duŋ nɛ mɛ la jɛ da̱a̱ ga̱k kɛn mɛ dan ca ga̱k kä man mɛ Nuäär diaal tɛl ɛn ɛ go̱r ɣöö ba lɛ nyɔk kɛ ga̱k ni ɣöö lɔ thok kuecä luɔtdɛ. Ɛn ɛ kuäär mal poth kɛ kɛn Messenger kä diaal kɛn Facebook ni kä diaal ɛ Kuoth Nhial kɛ poth. Yɛn ɛ diaal ɛ poth Facebook ni nath ɛ no̱o̱ŋ kɛ riɛk tɔ̱ni bi Kuoth döör Nuäärä bi yɛ moc kɛ riɛk ni kɛl kɛl gua̱th ni kun ɛ yɛn cin tɔ̱ni. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial rɛy riet ni kɛ cɛ kɔn jiɔl a thuɔ̱k bi thuɔ̱k yɛ jakä lɔr. Cɛ kɔn jiɔl thuɔ̱k lanɛ jɛ bi thuɔ̱k kɔn jakä lɔr nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Kɔn mi nɛ ruac kä media gua̱a̱mɛ puɔ̱n ɛn ma mual diaal tiɛɛl Nuäär mi go̱o̱rä bi nɛy rum, bi nɛy thok ran mɛ bi nɛy rum. Riɛk dee jakä kɔn kɔn ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛn Nuäär ɛ te kui̱ ja̱a̱ni. Yɛn nɛy diaal ŋä wa go̱o̱r rɔk rɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci luɔt ɛ cä da̱ŋ ŋa̱c bia rom kɛ Kuoth Nuäärä kɛɛl. Yɛn raan bɛ rom kɛ Kuoth cak. Yiëë muɔth in jäl kɛ ji̱ bia rom kɛɛl yɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Bä la raan ɛ walɛ. Yini yɛn nɛy diaal tekɛ tɛr kɛ ŋä bia rom kɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Ci bi rom raan kɛ ŋä. Kɛ ɣöö riɛk ɛ ci kɔn ji̱kɛ mi guic jiɛ la ɣöö puɔl ɛn ciɛ ji̱kɛ la ɣöö di̱tdɛ. Kɛ ɣöö do̱r ca ŋä dap cin kä cä la dap cin thuɔ̱k kɛ jɛ. Ci raan dee cuk kä ŋun nɛy kɛ tëk bakɛ ruac cin kɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr. Mi tiɛɛ mi nyieenɛ kä ŋä kä ruac ila lat i̱ bia rom yɛn Kuoth Nhial. Bia rom yɛn Kuoth cakɛ cak Nuääri kɛ ɣöö Nuääri cakɛ Kuoth cikɛ rɔ cak baŋ. Gat Nuäärä mi dɔŋ lɔcdɛ. Ɛn ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱rä ba cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ciɛ mi dhɔr rɔ̱diɛn ɛ thop. Thop kɛn i̱ tiecdiɛn. Jɛ la lat i̱ lar män Nuäär tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ. Kä America kɛn Canada, kä Australia kɛn Asia, kä Europe kɛn Africa kɛɛliw. Kɛ ɣöö ci män Nuääri cikɛ cuɔ̱ŋ kɛ lɔc kɛɛl. Ɛn ɣöö guic kɛ riɛk kɛ te rɛy do̱riɛn. Ji̱ ram mi la cäm ma da̱a̱ cäm ma da̱a̱n ciɛ kɔn ga̱a̱ wi̱i̱dɛ ci rɔ nyɔk ɛ ben gua̱a̱m bi ben ga̱a̱ wi̱i̱dɛ. Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ rom kɛ ji̱. Lan nɛmɛ rɛy ŋäth kä mi thuɔ̱k. Ɛn ciɛŋä raan Cɛytan cɛn pal i̱ kuth gueyni. Karɛ gör wal pal a tal i̱ bä business bä la̱t kä kɛ ciöt Kuɔth. Lueekɛ ni ji̱. Amäth lueekɛ ni ji̱ kä Facebook dä. Ci ŋa̱c ɛ gua̱a̱ kä Facebook dä. Ala wä yɛn Nuäärä gɔw cä ku luny kä yɛn. Ala te ruac ɛmɛ lat jɛ ji̱ dhɔaran diaal kä lan nɛ jɛ ala thuɔ̱k nɛ Kuɔth. Ala ko̱r ɛ te kɔn ɛ kɛ Salva ɛ ko̱r mi cuɔ̱n kɔn kɔn Nuäärä. Cuɔ̱th ɛn kɔn kɛ ko̱r mi näk gat kä näk duaaŋ kä cuɛ tiec cɛ ku com ni gua̱n yikɛ. Ala nɛ kɔn diaal i̱ ko̱o̱k kɛ walɛ ti ko̱o̱k kɛ walɛ la ji̱ a jiɔ nyuɔ̱th gua̱a̱r ɛ gaat cin kɛn ɛmɛn. Kä bi kɛn a naŋ ɛ pi̱c ɛ ba gaat wä jiäk kɛn ɛmɛn bi kɛn ɛ guic kɛn Kuoth cak. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ Kuoth ɛ nɛ Kuɔth. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ Kuoth mɛ te nhial ɛ gua̱n ɛ ja̱a̱ thi̱n, mɛ te nhial ɛ te rɛy puɔ̱r ɛ gua̱a̱m ɛ gua̱n ɛ ja̱a̱ thi̱n. I̱ ram yiëë kɔn kɛ wär kɛnɛ cäŋ der ja̱a̱ thi̱n. Dee jiö mi ci tuɔɔk kä Wulaŋ. Yɛn ji̱ Wulaŋ diaal tiee rɔ̱dun jɔk. Yɛn ji̱ Nathir diaal tiee rɔ̱dun jɔk. Mi ci tuɔɔk gua̱a̱m mɛ kä Lɔŋ ɛ cuk yɛn tiee jɛ rɔ̱ jɔk a rom ni wuni kɛnɛ wuni. Yɛn mɛn ɛ pual pual ŋäc ɛn ɣöö raan ja̱l kɔɔth dhɔɔli. Ɛ mi ci dho̱l tekɛ buɔ̱t dee yɛn ɛ kap kä dee yɛn ɛ muɔ̱ɔ̱r wiaa kɔɔr ga̱a̱ni. Nɛmɛ cɛ lɛ ciek kä cɛ lɛ wut. Yɛn nyit ɛ buɔ̱m buɔ̱m ni guic raan ɛ bum ɛ kɔŋ i̱ yɛn ɛ ko̱r mɛ ka cin mɛ gaat ja̱a̱ni nyit i̱ ja̱a̱ni. Ci ni ɛ daap bia ja̱l kɛl ɛ gaat muɔ̱ɔ̱rikun dhɔl thil ram bikɛ gɛr go̱l bikɛ gɛr yɛn. Dhɔl thil ram bikɛ gɛr go̱l nyit bikɛ gɛr yɛn gua̱a̱r. Kumɛ ya diŋ mɛ nɛn yɛn mɛ da̱a̱n ɛ ben raar ɛ jɛn ɛ kual ɛ kumɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la ciek ɛ na̱k ɛ rɛ gat jɔɔdɛ. Kɛ ŋäc kɛn ɛ ci rɔ mat ko̱r kä cu duŋdiɛn ɛ lät kɛn ɛ cuɛ win. Ŋa̱th jɛ riɛm gaat Nueeri mɛ ca tuɔk ɛ Salva Kiir ni kɛ 13. Bi Kuoth Nhial ɛ ja win. Banɛ buɔ̱mdɛ banɛ jek Kuoth Nhial bɛ kɔn kɔŋ ni kɛ kuäär. Banɛ kuäär mɛ banɛ jek ɛ ciöt Kuɔth. Ɛ nɛ kɔn diaal ɛ kɔakɛ, ɛ kä kɔakɛ, ɛ kä dek dhɔn Nueeri, bi gua̱a̱th yio̱w bɛ nä Kuoth Nhial, bi bɛ kɔn kɔk ɛ jɛ kɔn ɛ diaal ɛ ji̱ palä. Kuoth in pal kɔn ɛ Kuoth mi tëk. Ɛ jɛ la ga̱a̱c kä ram mi ci Kuoth Nhial ɛ yi̱i̱r, kɛ ɣöö jɛ la jiɛn ɛ lɔcdɛ, ce̱tkɛ mi ca lat kɔn kä ŋi̱i̱c. Kɛn ɣöö mi tëë gua̱a̱th mi rot ji̱ kɛ walɛ, bi rot kɛɛl kɛ kɛ. Mi tëë gua̱a̱th mi ŋa̱r ji̱ kɛ walɛ, bi ŋa̱r kɛɛl kɛ kɛ. Ala kɔn Nueeri kɔn rɛy per mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Ni kɛ 2025, mi 2026 te kɔn thi̱n, thilɛ kɔn cäŋ mi dee lɔ̱ŋ ɛ kɔn i̱ ci kɔn li̱w ɛ. Jɛn i̱ guɛy ɣöö thil mi dee lɛ gua̱a̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi lät kɔn. Dee kɔn ni diaal ɛ ti̱i̱t dee waŋdan guic ni ɛ Kuoth ɛ te nhial ɔni. Jɛn dee kɔn ɛ guic ɛ kɔ wär kɛnɛ cäŋ dee thilɛ kɔn ram mi guic kɔn ɛ gɔlä. Kɛ ɣöö wuni kɔn cieŋ buŋ guɛc ce̱tkɛ ŋuni kɛ 13 mi ce̱tkɛ walɛ do̱r kɛl kä ruaadɛ. Mi ma̱a̱k kɛ do̱r jiɛn bäkɛl wi̱cdɛ diɔ̱k. Mi ca lɔ juɔ̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ŋut ɛ lɔcdan tɛth kɛ jɛ mɔni man dapä. Mi ji̱n ciek ɛ te nyuur pali. Cɔl Kuoth dapä du. Dhɔl a gueny ɛ kuɛn. Cäŋ ca kɛ dee mak ɛ cɛ kɛ dee rom mi nɛnɛ ca kɛ dee käp ɛ gua̱n tɛɛr. Bi Kuoth Nhial ka moc ɛ duɔ̱m ɛ coth ɛ käraar. Bi Kuoth Nhial moc dhɔl kɛ gua̱a̱m ɛ coth ɛ käraar. Cäŋ jälɛ mi di̱t bikɛ ce̱tkɛ mec pɛɛr. Jɛn ma̱th ci yɛn dee ben go̱r ɣöö liɛŋɛ jɛ yɛn nyi̱ti. Ala gaat na̱a̱n ɛ kɛ kɛ ko̱r. Ce̱t ɛmɛ ja̱a̱ŋ gaatkiɛn wuɔcɛ kä ba liet. Ca kɔn naŋ ni wi̱i̱nikiɛn na̱a̱n. Kɔ ca mɛnkiɛn bi jek kɛnɛ gaatkiɛn bi rom ni wut kɛnɛ wut. Ɛmɛ kɔn bä rɛy cakɛ mi ce̱t kɛnɛ mɛni. A rom ni wut kɛnɛ wuni. Gaat na̱a̱n ɛ kɛ yɛn ciek ala ciek puɔ̱nɛ mi ko̱r ben thilɛ wä bath kɔn. Ɛ yi bi lo̱ yi̱i̱c kɛ ɣɔ̱k. Ɛ yi kɛ gaat ŋu yi̱i̱c kɛ leŋ ŋu. Ji̱n bum lɔcdu la wut. Naŋ ni gaat gua̱a̱m mi dee gaat wä tëk thi̱n. Ji̱n ciek ɛmɔni. Piny gua̱di̱n. Yɛn video bä gäk. Ala riet ɛmɛ a ca bi block ti ram mi la video da lɛl te mi la report bɛ riet di nɛnɛ kɛ mi dɛɛr dan. Go̱rɛ wä bɛ gak wi̱i̱dan. Ɛ Kuoth cuŋni kɛn ɛ Kuoth ran jäl kɛɛl ɛ kɔn. Yɛn ɛ diaal a bä media mi ca Nuäär tiam mi ca guic a Nuäär tiam bi raan ka̱ny di ben ka̱a̱c kɛt ɛ di. Il tëë Kuoth mi liakɛ. Kä ɣöö ca Nuäär tiam kuɛl liaŋ rɔɔdɛ ci nɛy win cia bi win kɛ ciöt Kuɔth. Kuoth Nhial kɛnɛ piny cia bi win kɛ jɛ. Ɛ mi ciɛ riɛm gaat Nuääri. Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran. Kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial in pal kɔnɛ. Ɛn mamadun mual diaal.